Pabo. Ostrich? Ay, tanga ang putang ina. Pabo nga eh. Ostrich ka dyan. Down. Down. Ha? Down. Hindi. Sabong. Sabong. Turkey. Ganun tayo ba yun? Anong tawag dyan? Yung, Tapos sabong. yung malaki yung... Umiihi ka, tapos nagsasabong sila. Oo. Pag Yung tungin- Chicken. Ha? Chicken. Umiihi ka, ano yung... Umiihi ka. Oh, tapos sabong. Pansabong. Pi. Tapos tite. Yun. Tangin na yun. Pi, tapos tite. Another Tit. word of- Pidik. Another word. Another word for dick. Another word for dick. Peacock. Yeah! Pidik ako. Kasi laki ng titi ko. Horse. Horse. Yeah, tama. Kasi laki ng titi ko. Tama. Pidik ako.